Kün şerfiñiz hayırlı olsun! Bugün avgustnıñ on altısı ve Qırım işğaliniñ 901 künü. Efirde Zaman. Ukrainanıñ merkeziy haber vastaları Qırımda qırımtatarlarğa qarşı ötkerilgen mahkeme toplaşuvlarğa ziyadece diqqat ayırmağa kerek. Bunı bugün Kiyevde Qırım siyasiy mabüsleriniñ advokatı Mark Feygin bildirdi. Hatırlatam, o, qırımtatar halqınıñ Meclis reisiniñ muavinleri İlmi Umerov, Ahtem Çiygoz ve Mustafa Cemilevniñ oğlu Hayserniñ advokatı ola. Tema krımskih tatar nosit naredu s ukrainskimi grajdanami v Krımu, kotorıye okazalis na okkupirovannıy territoriyi, osobo zastavlâet, tak skazat, privlekat k sebe osobo seryoznoye vnimaniye. Poçemu? Potomu çto eto imeyet etniçeskuyu, natsionalnuyu spetsifiku. V otliçiye ot russkoyazıçnıh i ukrainoyazıçnıh grajdan, kotorıye nahodyatsya v Krımu v raznom sootnoşenii, davleniye na krımskih tatar, imenno na krımskih tatar, imeyet istoriçeskiy kontekst. 44 год, как э, год депортации, сталинской депортации крымско-татарского народа, коренного народа Крыма, э, является в том числе основанием для продолжения репрессий сегодня. Нынешняя российская власть видит в крымских татаров инсургентов, нелояльную массу людей, которые, так сказать, э, являются врагами российского государства. Именно так их и рассматривают. Qırımda ve Rusiyeniñ cenübinde Kavkaz 2016 arbiy ögrenüvler başlandı. Anda 350ge yaqın tehnika ve eki buçuq biñden ziyade arbiyler iştirak ete. Ögrenüvler Volgograd vilâyeti, Krasnodar ülkesi, Şimaliy Osetiya ve işğal etilgen Qırımda keçecek. Eñ faal oquvlar Cenübiy arbiy okrugınıñ poligonında, Krımsk aerodromda ve Qara deñizniñ akvatoriyasında keçecek. Arbiy oquvlar avgust yigirmisinde işğal etilgen Qırımda Opuk poligonında yekünleycek. Ukraina istihbaratınıñ tahminlerine köre, Kreml mezkür ögrenüvlerni provokatsiyalar içün qullana bile. Mudafaa nazirligi Keşif baş idare temsilcisi Vadim Skibitskiyniñ bildirgenine köre, işğal etilgen territoriyalarda Rusiye arbiy tehnikanıñ bulunuvı Ukraina cenübinde arbiy areketlerniñ ilerlemesi ihtimal ola bile. Rusiye kilsesi hızmetçileri öldürüvge qarşı baqmay. Moskva patriarhatınıñ pravoslav kilsesiniñ papazı Vsevolod Çaplinniñ bildirgenine köre, duşmanlarnıñ öldürilmesine de yaman şey yoq. Bu aqta o Eho Moskvı efirinde bildirdi. Çaplin daima Kremlniñ tarafdarı edi. O, Suriyede ötkerilgen Rusiye operatsiyasını dünya terrorizmge qarşı yollanılğan aziz küreşniñ qısmı olaraq belgiledi. Bundan da ğayrı, Çaplin kilse iyerarhiyanıñ zengin yaşayışına qoltuta ve Stalinni meşur ete. A çto, v kontse kontsov, plohogo v uniçtojenii nekotorıy çasti vnutrennih vragov? Уничтожение людей в этом плохое. А что в этом плохого? Что в этом плохого? Конечно. Нельзя убивать людей. Конечно, физическом. Почему? Некоторых убивать, некоторых убивать можно и нужно. Совершенно точно. Некоторых. У нас отмена смертной казни, он напомнил, Ну вот, в стране. э, не факт, что это было правильное решение. Так вот, смотрите, э, э, даже Бог, если мы читаем Ветхий Завет, если мы читаем Апокалипсис, то есть Новый Завет, э, прямо санкционировал и санкционирует в будущем уничтожение большого количества людей для назидания остальных. Не как наказание, не как месть, а для назидания остальных. Для, для назидания обществ иногда необходимо уничтожить некоторое количество тех, кто достоин уничтожения. А кто решает? Да, кто достоин уничтожения? Кто Если хотите, э, воля Божия и воля народа, с которой должна совпасть воля власти. Radio Svoboda mühbirleri Moskva sakinleri ve şeer musafirlerinden sorav keçirdiler. İnsanlar Rusiye memurları nasıl çalışalar degen sualge cevap berdiler. Российские чиновники работают отвратительно. Вы знаете, бывает и хуже работают, честно скажу. Иногда посмотрю для разнообразия, радуюсь за свою страну. Нормально, я считаю. Претензий нету, в принципе, и как бы и, и счастья тоже нету. Некоторые хорошо, некоторые плохо. Все как у всех. Они четкое отражение того, какие мы сами и есть на самом деле. Если с детского сада нас всех учат укради или покажи, где украсть, то, видимо, так оно и есть. Плохо. Почему плохо? Потому что проблемы наши не решаются. Вот я, например, пенсионерка. И такого, как в этом году, не было вообще ни, ни разу. Чтобы наши несчастные пенсии маленькие смогли проиндексировать только на 4%. У нас никогда чиновники хорошо не работали. Я думаю, работать не будут. А, Судебная система разру... неэффективно не работает. А, Система здравоохранения разрушена. Управление, ну, в принципе, уровень менеджмента он стремится к нулю. Tahminen 10 fayızğa azır internet ağlarda Qırım köpüri qurucılığından yañı video peyda oldı. Yükseklikten çıqarılğan video seyircilerni taaciplendirmek maqsadı ile yapıla. Sanki qurucılıq tolu derecede kete ve yaqın vaqıtte işğal etilgen Qırımğa Rusiye territoriyasından er bir şey ketirilecek. Lâkin yerli kütleviy haber vastalarınıñ malümatına köre, qurucılıq daa çoq devam etecek. Çünki araba köpüriniñ tahminen 300 tirimlerden tek 39-ı azır. Demir yol köpürinen vaziyet ise daa da beter. Boğaznıñ tübüne tirimlerniñ tek 8 fayızı tiklenildi. Qırım prokurorı Natalya Poklonskayada ne mülk, ne de maşnası yoq eken. Mülk ve kelir aqqında deklaratsiyada prokuror tek bankqa qoyğan 141 ruble 51 kapikni belgiledi. Lâkin Rusiye Merkeziy saylav komitetiniñ malümatına köre, keçken sene Poklonskaya eki buçuq million rubleni qazandı. Qırımnıñ işğalci memuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov ise deklaratsiyada özüniñ yıllıq kelirini, yani bir buçuq million rubleni belgiledi. Lâkin Aksönovnıñ ne mülki, ne maşnası yoq eken. Keriçniñ Kapkanı qasabasında pis suvı yol boyu aqa. Kirli suv tolğan lükten aqıp, yolda gölçiklerge çevirile. Yerli akimiyet sakinleriniñ şikâyetlerine diqqat etmey. Я регистрировал прошлую неделю вторник. Э, Это, заявление регистрировал. Где? В администрации. Ага. Вот буквально час назад опять звоню, говорю, результат заявки. Вся власть в курсе. Ну, завтра хотим прокуратуру уже отдать, потому что дома невозможно ни окна открыть, ничего. Avgust 27 künü saat 10-da Bağçasaray rayonı Acı Bolat köyüniñ köydeşler körüşüvi köyniñ medeniyet evi yanında olıp keçecek. Malümat içün telefon bizim ekranlarımızda köre bilesiñiz. Bu ise soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.